Sevgili seyircilerimiz, şimdi sırada ne var? Böyle minik minik öksürüğünüz varsa, sizi rahatsız eden bir öksürüğünüz varsa yapmanız gereken çok kolay bir karışım var evde. Sevgili Feridun Kunak reçetesiyle. Buyurun hocam, siz böyle geçin. Ekrana getirelim bakalım reçetemizde neler var, neler göreceğiz. Bal var, soğan var, sarımsak var, zencefil, sirke, limon ve pekmez. Reçete zaten şu anda ekranda. Daha ne olsun bu kadar güzel nimetler olduktan sonra. Evet şimdi hocam bak, soğan, bal, şifa kaynağı, sarımsak, zencefil, sirke de öyle, pekmez de öyle. 10 numara. Şimdi neler yapacağımızı anlatalım. Bunu küçük çocuklarınıza verebilirsiniz. Bunu herkes kullanabilir, korkmadan kullanabilirler. Ne yapacaklarını anlatalım. Bir tane soğanı böyle ince ince doğrayacağız. Küçük küçük küp küp doğradık. Rendelenme istemiyoruz, yani doğranma istiyoruz. Bunu bir cam kavanozun içine koyacağız. Hemen gösteriyoruz şimdi. Bunu balla yap diyoruz biz, ama eğer siz şeker hastalığı varsa o zaman bal yerine yoğurt koyabilirsiniz. Bal yerine yoğurt koyabilirsiniz. Şimdi anlatırken bir daha söyleyeceğim. Soğanlarımızı koyduk. Ne koyduk? Bir tane soğanı ince ince doğradık, koyduk. Bunun içine 3 diş sarımsakları da bakın böyle ince ince doğradık. Onu da koyuyoruz. Sarımsak başlı başına bir doğal antibiyotik, soğan başlı başına doğal antibiyotik. Hemen bir şey daha söyleyeyim kardeşler. Bakın, bütün araştırmaların hepsi gösteriyor ki bu koronalı günlerde de soğanı, sarımsağı arttırın diyorlar. Çünkü anlaşıldı ki soğanda biraz daha çok, ama sarımsakta da var, kuarsetin denen bir madde var. Ben böyle fazla isim söylemeyi sevmiyorum ama gene de konuşulduğu için söylüyorum. Kuarsetin sizin immün sisteminizi, yani sizin koruyucu sisteminizi arttırıyor. Soğanda çok var kardeşim. Ama en çok da nasıl enteresan biliyor musunuz? Kırmızı soğanda daha çok var. Yani bunu kırmızı soğanla yaparsanız daha da güçlü oluyor, aklınızda olsun. Bütün kırmızı renkli, mesela kırmızı üzümde de var, kırmızı lahanada da var. Kırmızı renkli, koyu kırmızı renklilerin çoğunda bu kuarsetin denen madde var. Bu kuarsetin işte virüsü öldürücü özelliği bulundu. Yani bol bol soğan, sarımsak yemek faydalı. İşte bizimki bu, sadece öksürük diyoruz ama şu anda akciğeri tutuyor en çok bu Covid. Bu akciğeri tuttuğu zaman akciğerde sıkıntı yaratıyor ve kalıcı etki yaratıyor. Onu yaratmaması açısından bu çok çok önemli bir antibiyotik. Çocuklarınıza ateş gördüğünüz zaman hemen antibiyotiğe bir dayanmayınız. Bununla olmazsa o zaman ona dönünüz. Özellikle belirtiyoruz. Şimdi ne yaptık? Soğanımızı koyduk. Sarımsağımızı koyduk. Şimdi bunun içine olmazsa olmazımız, çok mükemmel bir nimetimiz daha, zencefil koyacağız. Bir püf noktası açıklamak istiyorum. Eğer hanım kardeşlerimiz hamile ve o da ben de kullanırım diyorsa zencefili koymasın. Hamileler zencefili koymasınlar. Peki. Bir şey olmuyor ama gene de bir araştırmada zencefilin hamile hanımlarda metabolizmayı hızlandırdığı için doğumu hızlandırabiliyor diye bir yazı okudum. O yüzden diyorum ki hamileler zencefil çayı falan da içmeyecekler. İçmesinler. Bak, çok önemli. Son dönemlerinde zencefilden biraz uzak duracaklar. Şimdi ne koyduk? Zencefilimizi koyduk, rendelendik. Bunun içine geldik. Bir çorba kaşığı kadar sirke koyduk. Ne sirkesi olursa olsun, elma sirkesi olabilir, üzüm sirkesi olabilir. Bunun içine ne koyduk? Bir tane de limon suyu, yarım tane de limon suyu koyduk. Sevgili kardeşler, bunun üstüne 3 çorba kaşığı da bal. İşte burada gene söylüyoruz. Ben şeker hastasıyım hocam diyenler balın yerine yoğurt koysunlar. Bir daha söylüyorum. Balın yerine yoğurt koysunlar. 3 çorba kaşığı yoğurt koysunlar. Peki pekmez de var hocam işin içinde. Şimdi hemen geldik. Şeker hastaları pekmez de koymayacaklar. Tamam. Şeker hastaları bu kadarla yapacaklar. Yani böyle. Şeker hastaları sadece ne koyacaklar? Soğan koyacaklar, sarımsak, zencefil. Özellikle hamileyseniz zencefili de koymayacaksınız. Yoğurt koyacak. Sarımsak, soğan, yoğurt, sirke, limon. Evet. Bir de bu şekilde bekleyecekler. Bir gün bekledikleri zaman bile bakın hemen böyle sulanma oluyor. Bakın biz bir gün bekledik. Bakın görüyorsunuz ne kadar. Peki. Bunu yaklaşık 1 veya 2 gün beklerlerse nerede? Buzdolabına bekleyecekler. Bakın hemen nasıl sulandı. Ne bal kaldı ne bir şey kaldı. Nasıl kullanacağız? Bütün özü çıktı. Bunu? Şimdi ne yapacağımızı anlatalım. Bunu süzeceğiz kardeşlerim. Bir süzgeci alabilir miyim? Emine, bize bir süzgeci getirebilir alabilir miyim? misiniz? Tamam hocam, getiriyorlar.
Bunu süzeceğiz. Şöyle yapayım ben. Evet, hamileler için söylediğiniz çok önemliydi. Özellikle zencefil koymayacak. konusunda. Evet, zencefil koymayacaklar. Yani bu demek oluyor ki şuna çok dikkat edeceğiz. Yani bitkidir, ne olacak? Demeyeceğiz. İçelim, bir Demeyeceğiz. şey olmaz demeyeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Bu Yani karışım zor bekledik. Bekledikten sonra bunu süzeceğiz. Süzelim. Evet. Posası süzgeçte kalacak. Tamam. Posasını yemeklerine koyabilirler. Onu da kullanabilirler. Şimdi bu suyun içine, bakın suyu ne kadar çıkmış. Bu suyun içine sevgili kardeşlerim, yaklaşık bir fincan da pekmez ilave yapacağız. Ama şeker hastasıysanız pekmez de Katiyen koymayacaksınız. koymayacaksın. Yoğurt koyacaksınız içerisine. Ağzına sağlık. Burada püf noktası neydi? Hamilelerde pekmezi, zencefili koymayacaklar. İşte şurubumuz hazır kardeşler. Bu şurubu, Sadece öksürük için değil, şurubu- altını çizelim, bağışıklık sisteminizi güçlendiren, aynen öyle, İmmün sistemi güçlendiren, hastalıklardan koruyacak bir tarif koruyucu oldu. özelliği olan mucize bir şey. İçinde dedim, anlattım ya, kuarsetini var. Öksürüğe iyi gelen bütün maddeler var ama esas Çok iyi. immün, yani virüslere karşı olsun, bütün hastalıklara karşı olsun, koruyucu özelliği olan bir karışım. Bunu isterseniz böyle bir şişelere doldurup dolaba koyabilirsiniz. Bu şekilde şey yapıp şişelere koyabilirsiniz. Buzdolabında ne kadar bekleyebilir hocam bu? Buzdolabında sevgili kardeşlerim yaklaşık 1 ay 2 ay hiç korkmadan bekletebilirsiniz. Bu şey, Peki. affedersiniz. Bir su getirelim mi hocam? Buzdolabında 1 ay süreyle. 1 ay 1,5 ay durabilir. Buzdolabında duracak. Bağışıklığınızı Kullanacaksınız. güçlendiren muhteşem bir Evet. karışım. Şimdi şunu da sorayım. Aç karnına mı tok karnına mı içeceğiz? Hemen anlatalım. Kesinlikle ve kesinlikle tok karnına kullanabilirsiniz ama aç karnına da alabilirsiniz. Hiçbir mahsur yoktur. Ne yapacaksınız? Çocuğunuz geldi. Hatta bu çocuklara psikolojik etki de yapıyor böyle şişeden koyduğunuz zaman. Yani onlar hani maalesef ilaç toplumu olmuşuz ya hepimiz. Bir de çocuklar el yapımı hiçbir şeyi sevmiyorlar Ve aslında, işte biliyor musunuz? anlamasınlar diye böyle getirip gel yavrum şurubunu vereyim dediğiniz zaman bak böyle koyacaksınız. Çocuğunuza böyle Şifa niyetine. mucize bir şey. Peki. Hiç öyle soğan sarımsağın o tadı kalmıyor. Çok o kötü teşekkür kokusu ederiz hocam. kalmıyor. Lütfen bunu kaçırmasınlar. Bunu yapsınlar. Ne öksürükleri kalacak, ne boğazında sıkıntıları kalacak. Lütfen bunu ihmal etmesinler. Bir de yine tekrar ediyorum, sadece öksürük için değil, bağışıklığınızı güçlendiren çok güzel bir formül. Peki şimdi ağrıların